Hanes Owain Glyndŵr. Mae'n rhaid i ddeffro o Cymro a Chymraes I frwydro dros ein gwlad a chwalu fel ein llais Fe godwn faner Cymru a chwifio'r rhyfel. Cafodd Owain Glyndŵr ei eni yn 1359, roedd yn arwr Cymru. Roedd ei dad yn rhan o deulu tywysogion Powys a'i fam o deulu tywysogion Deheubarth. Roedd ganddynt unarddeg o blant. Roedd o byw mewn tŷ mawr braf o'r enw Sycharth. Roedd ganddo ddigonedd o dir. Roedd Sycharth ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr. Brenin Lloegr oedd Harri'r. Roedd o eisiau rheoli Cymru. Ar ei ochr o roedd arglwyddi'r Mers. Arglwyddi cas oedd yn codi trethi. Doedd Harri ddim yn hoffi'r Cymry. Dyn arall oedd yn erbyn Owain Glyndŵr, Reginald Grey o Rhuthun. Cipiwyd dyn gan Owain Glyndŵr. Roedd Owain wedi cael llond bol. Dyma Owain yn ymladd. Roedd o eisiau ennill y dir. Roedd angen codi llais. Ymladd a brwydro nes bod pob castell yng Nghymru yn chwifio baner Cymru. Roedd pobl yn gweiddi, Owain Glyndŵr, Tywysog Cymru! Cipiodd Owain drefi'r arglwyddi. Dyma fo yn ennill brwydr Hyfgen. Yn 1401, roedd Gogledd Cymru ar ochr Owain Glyndŵr. Ond dyma Harri'n creu deddfa i Gymru. Doedd hyn ddim yn deg. Yn 1402, lladdodd 8,000 o bobl. Llwyddiant i Owain Glyndŵr! Yn 1403 roedd o'n rheoli Cymru gyfan. Dyma fo yn creu senedd. Yn 1405 gafodd Gruffudd ei ladd. Roedd Harri yn cipio'r cestyll. Dyma Ffrainc yn helpu Owain Glyndŵr. Dyma Owain yn colli pob dim. Rhoddwyd Marged yn y carchar. Dyma Owain yn ffoi i'r mynyddoedd. Ar